finish yuh place and grill out di house, gyal. Ram puni, no nyam puni, no, no. Galang goodie, no long booby. Di bam No long booby. Bumboclaat, man. Hey, gyal, run puni. But unu nuh nyam puni. Reaction. Boom! What's the way, YouTube? It's your boy Tariq Vlogs, AKA the Reaction Boss, AKA Tariq Reacts. People follow me on Instagram at Tariq Vlogs. Right deh so. Yuh see mi, I seh, mek wi see wah gwaan fi dat video right now. Man, wanna deal with, wanna deal, wanna deal with. Haitian Govana. How yuh pronounce di name? NVTZZ, I can't pronounce the name. Like, we never use a regular words. Navz, Nav, yeah, Native. I don't know. Anyways, song is called what? Wah Yuh Deh Pon. Official music video, Ram Putu. And that's what mi see dem a gwaan with di youth. I don't even know the man name, but mi see Popcaan, some people. Mi nuh know about that part. We nuh talk about that. Anyways, the song bad. Mi nuh know. Mek wi see wah gwaan. And mi seh people, mi just a come back inna di scene. The song come out a couple days ago, yuh see mi, seh mi late with the reaction, but it got a million views. So I have to tap in and see wah gwaan though. Obviously, mi hear di Ram Putu talk about Ram Putu, mi nuh nyam. Yuh see, that's something deh, yeah. We see that, we see that part up on the gram. But obviously, we nuh see the full video, so we gonna tap in. But more you for the people, leave a like, comment the songs you want me to react to. Yuh see mi seh, mek wi conversate inna di comment section. And drop a comment. If yuh don't know how fi comment, drop some fire emoji. Yuh see mi, I seh, we nuh want no one comment, we nuh want no two comment, 'cause we don't play number two. Yuh see mi? 3 to 4 to 5 comments in the comment section, people. And if yuh don't know how fi comment, what mi seh fi do? Drop some fire emoji in the comment section. Yuh see wah gwaan, so let's chatting. Yuh don't like chatting over here, so. Mek wi see wah gwaan. Like yuh deh a Sea View Garden right now. Or a Tivoli, like a Tivoli in deh. We nuh know. Run tune. Bloodclaat this one. What, motherfucker, what? Yeah, my lighter. Yo, Knox! Yo. Oh, it's Knox. Okay, okay, so the piece say, hey, Knox. Alright, bad, bad, bad. Hold on, come here, sure seh I want the name, anyways. Come in. We see wah gwaan. Next to me. Yo, bag a gyal deh a foot. Dem ask, weh yuh deh pon? Mek wi see wah gwaan deh now, man, 'cause a bag a gyal deh a foot. A weh yuh deh pon? Seh one Haitian and the other Haitian a babe and fling. Yeah, yeah. And mi represent fi DJ Nah Fuck Who Nah Fuck Nah Fuck fi real. Ooh. DJ Nah Fuck Who Nah Fuck Nah Fuck fi real. Yuh know seh, hey, that Haitian a give a, hey, hold on, hold on, hold on, hold on. Go on, go, big up yourself, go on. Inna mi call Kanai, mi park the night. She see the Z and can't lock off the pipe. Underwater, mi cocky a synchronize. Di area seh dem just mek reference like two Kartel song a while ago. Listen, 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 listen. Two Kartel song alone. Mi represent fi DJ Nah Fuck Who Nah Fuck Nah Fuck fi real. Ooh, inna mi call Kanai. I want that, yuh know. I want that, yuh know. I want that, yuh know. Listen again. Mi park the night. She see the Z and can't lock off the pipe. Underwater, mi cocky a synchronize. Tattoo. Underwater, yuh what? Come on now, man. Go on, underwater, yuh cocky a synchronize. Yuh get a print. Go on, mi nah, that video funny already. Run tune. Yuh never know mi a teacher prototype. Yeah. Big body gyal, a weh yuh deh pon? And mi a hot up the place, catch a pepper. Hold on, mama. A wah she deh pon? No, hold on, no, mama, a wah she deh pon? Hold on. Wait, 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 wait. Calm down, Tariq. What mi a gwaan so extra for? Gwaan so extra for? Go on! Gyal a climb pon the window and the dress and the steel and the panty and the mesh off fi take off. Huh. Mek it bounce, no trampoline, she seh. Mi like that video, yeah. Mi like that video, yeah. She put the body through the window. People, she put the body through the window and do so two times. Dress and the steel and the People! Mi nah seh nothing. Go on. Panty and the mesh off fi take off. Huh. Nuh lie, mi a tell mi a fi seh something. She put the body through the window. Mi bloodclaat. The video funny. Mi nah go lie. Mi like little speed up edit or aspect of the video. Mi like how dem make the video. Mek wi see the rest of the song. Go on. Mi like it. Mek it bounce, no trampoline. Yeah. She seh yuh can't finger mi if yuh hand nuh clean. No play hard then when Man seh fi mek it bounce, no trampoline. Man never seh no more finger inna baby girl, but I understand, yuh know. Mi wash mi hand and come play with the pum pum fi yuh, baby. Yuh see mi a seh, hands always clean, baby. But still, we nah talk, we a talk about that, we nah talk about that. What the fuck she seh? Hold on! Mek it bounce, no trampoline. She seh yuh can't finger mi if yuh hand nuh clean. What? No play hard then run around the clean. A crocodile dog, mi send fi she. How the bloodclaat this dog? Yo! Haitian! Yuh a do yuh thing, mi general. Mi nah lie, yuh a do yuh thing, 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 yuh a do yuh thing. The video funny. That video funny. That video one of the funniest video mi see inna minute. What yuh thoughts down below in the comment section? Hold on, when I reach halfway the video, reach halfway the video, then mi ask unu again. Run tune! Yo, Tycoon, a wah she deh pon? Yo, a mi use up mi right or mi left hand. Mi chin nah touch no front like Tessan. Cause mi Baby, weh yuh want mi do? Use mi right hand, mi left hand, mi will play di pum pum, mi finger, but guess what, baby? Mi chin nah touch no front. Like who? Mi nuh know bout dat part weh him seh, mi nuh know who dat, yuh know. Yuh see, when yuh like calling over here, so react to di music video, yuh see mi a seh, right tune! Mi a real bad man like Tesha. Ramputu, no nyam putu. People nah listen to wah gwaan. But dat part a mi hear, ramputu, no nyam putu, hey, whatever yuh seh. Go on. She fuck Guzu, she fuck mi too. Alright. She want be wife, she not putu. Alright. She ugly like a Jankunu. Jesus Christ, she ugly, e man. Dog seh she ugly like a Jankunu, bumboclaat. Go on! Go on! Time a pen to book. Alright. She seh if yuh pull a 20 foot. Alright. She split, she quint a evil look, yeah. She split, she quint a evil look. Mi nah go lie, yuh see dat girl deh? She a mek yuh body jump, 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 jump. Bumboclaat! Oh, dat song just come to mi mind like dat. People, remember dem long time bumboclaat daggering song deh? Girl, mek yuh body jump, jump, jump. Jah, dat was star, yo, go on! Come broke mi hood, no broke mi foot dem. Alright. Big body girl. Oh, we hear dat one? And mi a hot up di place, catch it up. Girl a climb pon di. Yuh wanna know, is a ICM girl this? Like, dat one here right there so. Big body girl, a weh yuh deh pon? Inna black. Alright, alright, well, di face, mi pon di face. Hold on, mi waan see something. Mi waan see something. She want be wife, she not putus. Never. She ugly like a Jank. ICM. Kunu. Story time. Up for di same girl. A one girl inna di video a go up, yuh think so? Mi nuh know. Yuh tell mi. But run tune, let's chat things. Mi a hot up di place, catch a pepper. Yeah. Girl a climb pon di window and di dress and di steal and di panty and di mesh off fi tek her. Hold on, Govy, what? Govy, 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 Govy. Why yuh approach di female so yuh go, calm down, no, Govy, mi general. Hold on, no, mi general. Hold on, no, mi general. Man go seh, hey, fat. Listen. Girl a climb pon di window and di dress and di steal and di panty and di mesh off fi tek her. Hold on, hold on, hold on. Come, mi go do it with yuh. Mi go do it with yuh. You ready? Like it video. Like di bumbo belt. Yo, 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 don't mek fi body up now, no, man. Yuh watch di video, yuh enjoy di reaction. Yuh nuh like di video, dog. Or if yuh watch di video and enjoy di reaction, yuh nuh like di video, mi general. Leave a like pon di video right now, man. Mek we violate right now. Fat pussy girl! A weh yuh deh pon? Who for name dat mi see deh pon yuh left hand? She seh nuh worry, mi and di baby father left hand. She want a hot back as out of depression. Hey. She seh, don't worry. She left di baby father. She want a hot back as out of depression. Yo, dem makeup fuck, dem revenge fuck dem, yuh know, mi general. And dem get dem heart broke, yuh know, man. Oh gosh, dem throw it back expeditiously more, yuh know, mi general. Mi can tell yuh bout how fuck dem American gyal up. Go on! From mi tiger skin out it gold, gyal a wine fi di tip when mi bring out it out. And she fuck di drawers while yuh pin out di clothes, man, we like. She fuck di drawers while she pin out di clothes. Governor, yuh go on! Mi nah lie, dat Colombia bad. Dat Colombia bad. Dat Colombia bad. Wah yuh think? Dat Colombia bad, no fuck. Go on! Pussy name Pinocchio. Yuh pussy a go mek yuh sit out, yuh know. Deep inna gyal bed, weh she spin out, yuh know. Take over fence, gyal, and she put it up. Yuh know, we never go do dat. We never go do dat. Mi know seh unu know di song already. A mi first time I mess it. Mi never hear Governor pon. Mi never know seh Governor deh pon di song. Mi nah go lie to unu. Yuh see mi a seh? Yeah. A dat's how we deh right now. But guess what? Yo, deep inna gyal bed, weh she spin out, yuh know. Alright. Gyal a take over fence, gyal a chip out it up. Alright. Furnish a place and grill out di house, gyal. Di man seh him waan furnish a place and grill out di house. A so di pum pum a gwaan. A so she a gwaan. A so she have it a gwaan, mi general. Jah know, mi star. Red tune! Rampuni, no nyam puni. Alright, well, Galang good. Furnish a place and grill out di house, gyal. Rampuni, no nyam puni. No, no. Galang goodie, no long booby. Deep and No long booby. Bumbo climber, hey, gyal, run puni. But we nuh nyam puni. Rampuni, no nyam puni. Alright. No, no. Galang goodie, no long booby. Alright. Yuh think so? Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Weh yuh thoughts? Down in the comment section. Bumbo clap, because a straight ramputu di dog seh him nuh nyam putu. Run puni, gyal, but him nuh nyam puni. Dat Govy seh. Yuh dig mi a seh? Yeah, man, a bad song, man. Weh yuh deh pon? Reaction Boss a sign out, but more if yuh like di video and drop a comment. And we don't want no one comment, we don't want no two comment, 'cause we don't play number two. Three to four to five comments in the comment section. And if yuh don't know what to comment, wah mi seh fi do? Drop some fire emoji. Reaction Boss signing out right now. Yuh dig mi a seh? I'm out.